Mencari telur Paskah. Saya mencari telur dan menghias telur. Lampu yang dihias yang dalam itu ranjang. Salah sama jajan, Bu. Kita dapat telur Paskah. Paskah adalah hari kebangkitan Tuhan Yesus. Yesus menyelamatkan manusia. Bukti cinta kasih Tuhan kepada manusia yang rela mati di atas kayu salib, menembus dosa kita semua, sehingga melalui bangkitannya kita selamatkan. Tuhan, terima kasih.